Ӕнӕмӕлгӕ полчы штаб ныр къуырийы дӕргъы сног кодта йӕ куыст. Уыдон нӕуӕг кӕнынц сӕ базӕйы цы информаци ис, уыдон. Афтӕ ма ӕххуыс кӕнынц, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕбӕрӕгӕй цы хъайтартӕ фесӕфтысты, уыдон хиуӕттӕн сӕ хъысмӕты тыххӕй информаци ссарын. Штабы волонтерты куысты руаджы ацы азты бантыст ссарын ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад чи уыд, уыцы салдаттӕй 10 000 ӕрдӕгы ингӕнтӕ. Волонтертӕ ма сарӕзтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон тыххӕй бӕрӕггӕнӕнты иумиаг банк. Уым информаци ис, хӕсты быдыры чи баззад, уыдон кӕд ӕмӕ цы уавӕрты фӕмард сты ӕмӕ цы ран сты ныгӕд. Иногурӕм Джуев Степан Елисбаровича как бы я ниссардта ирни ашы журналы та загурӕн ӕндӕр нӕй. Уырн баззадан нихы ис, фӕлӕ ам нӕй. Штабы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕнӕмӕлгӕ полчъы рӕнхъытӕ ацы аз ноджы фӕфылдӕр уыдзысты. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕмӕлгӕ полчъы фӕмардуӕвӕг хъайтарты хуызистытӕ рахӕсдзысты сӕ хиуӕттӕ, афтӕ ма скъоладзаутӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты кусджытӕ дӕр. Кӕй фӕнды ацы акцийы хайад райсын, уыдоны хъӕуы ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабмӕ бацӕуын ӕмӕ хуызист райсыны тыххӕй къух ӕрфыссын, стӕй парады фӕстӕ хуызист ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕстӕмӕ уырдӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд ссис Уӕлахизы парады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай. Азӕй-азмӕ ацы акци кӕны популярондӕр, рацыды хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Гобозтагонд Косты Рауль, информацион рауагъд. Абон.